Mae'r gwestai ar y cwmni bach y tro yma yn ddynamo o egni di-hysbydd, yn rhywun sydd wedi bod yn ein hymwybyddiaeth ni ers sawl degawd. I rhai ohono ni sydd o vintage penodol, mae e'n seren bop yn rhywun oedd yn canu caneuon oedd yn dod yn rhai annwyl a chyfarwydd i ni yn blant. Yn gwmni ar y cwmni bach y tro yma, mae Edward Morus Jones. Mwynhewch. Wel, croeso ato ni, Edward Morus Jones, yr holl ffordd o Ynys Môn. Diolch yn fawr iawn, Edward. Diolch yn fawr am y gyfle i ddod i'ch gwarfod chi ac i wneud chydig bach o hanes fel dyn ni'n wneud fan hyn. Gwych. Wel, ga i ddechrau, lle dwi'n dechrau fel arfer gyda phob gwestai sy'n dod i'r cwmni bach. Un o ble i chi, Edward? Dwi'n dod o Lanuwchlyn yng nghanol yr hen Sir Feirionnydd yn Ne Gwynedd erbyn hyn ac yn fab ffarm i Anni a Dafydd Cadwaladr ac yn frawd bach i Cwmni 10 mlynedd yn hun, ond o Lanuwchlyn ac yn reit falch o allu deud hynny bob amser o hyd. A chi'n dweud bod chi'n fab ffarm. Dwedwch wrthai am y ffarm. Beth oedd enw'r ffarm? Mae hyn yn ddiddorol iawn achos yn ddiweddar yn ystod y 10 mlynedd diwethaf oedd na wr amlwg ata fi, academydd, da ni wedi bod am meddwl y byd ohono fo Mangor y diweddar anwyl Dr Gwyn Thomas ac o'n i'n cymryd oedfa yn pen dre Mangor ac ar y diwedd dyma Gwyn Thomas yn dod ata ac yn dweud, dwi'n iawn yn dweud mae mab eithin fynydd da chi? A mae'n dweud, ie, ond y peth nesaf ddudodd oedd yn haro fi fel rhywbeth annisgwyl, a dyma'n dweud, sa chi'n mynd â fi yno? Wel, oedd hwnna yn annisgwyl. A mi ddeis i ddeud, wel, achreso, ond pam fyse fo? Yr dyn ma o'n i'n edmygu ac yn parhau wneud hynny beth, isio mynd i fanno. Ac dyma o'n dweud, ei, da ni wedi cwblhau gwaith ymchwil yn weddol ddiweddar. Yn Mangor am ni, erbyn hyn yn cadarnhau mae eithin fynydd fy nghartre i yng nghanolbarth Cymru, oedd cartre Morfydd oedd yn un o ffefrynnau Dafydd ap Gwilym Morfydd y fun o eithin fynydd. Wel. Ac felly, mae hwnna wedi bod yn rhywbeth greu ddiddordeb mawr am i a Gwyn yno a mi gyda ni ramantu ar ôl cyrraedd. Oedd y lle'n wag yn digwydd bod a mi gyda ni fynd i fewn o rhywun o'r cymydog yn dweud felly gyda ni fynd i mewn a mi wnaethon ni bron iawn wneud drama o feddwl bod fi wedi cael yng ngeni a magu yn yr un hen dyn reiddiol a Morfydd. Ie. Am arbennig. Ydy, mae'n arbennig ac os da ni eisiau bod yn ramantig go iawn, meddwl bod fi wedi cael falle ngeni a di magu a di cysgu bob nos am y 10 mlynedd neu'r 15 mlynedd cyntaf yn yr un o dan yr un to ac oedd Morfydd a Dafydd ap Gwilym. Ie, siwr. Yn ei helpu hi efo'i barddoniaeth. Ewn ni ddim i'r cyfeiriad hwnnw am y tro. Felly, sut mae gwredd gafoch chi yn y tŷ arbennig yma ar y fferm? Mae gwredd arbennig o hapus. Fedra i ddim tynnu dim byd yn ôl yn ei ni'n tyfu fyny yn y cyfnod ar ôl yr ail ryfel byd. Ac oedd pawb yn gwneud i orau i wneud yn siŵr bod pawb rhywbeth yn debyg yn y gymdeithas, dydy gwir yn dde. Nes i'n teimlo rioed bod ni heb ddim byd achos oedd... O bywyd yn galed? O bywyd yn galed achos oedd y 30au, 20au, 30au wedi bod yn byd am eithyddiaeth i nhad a mam. Ac mi ddaethon nhw drwyddi hi ac oedd na wen ar wyneb, oedd yn nhad yn gradur o hiwmor a mam yn un, hi oedd yr academydd yn y teulu, sy'n ni'n dweud yn hanes hynny, yn rhywbeth arall. Yn ferch ddeallus eich mam? Oedd wedi cael cyfle pan oedd hi'n ferch ifanc o deulu cyffredin iawn, yn dod o dŷ unos ar y Garneddwen yn Llanuwchlyn. A mi nillodd i ysgoloriaeth yn y cyfnod hwnnw i ysgol ramadeg y merched yn y Bala yn nghanol chi 1910 a 12 rhywbeth felly wrth gwrs yn dweud naipyn bach mwy na ni ond yn drist iawn fi o farw i thad
a'i mam hi o dicau o fewn pythefnos i'w gilydd pan oedd hi'n 15 oed. Yn 15? Ie. Ac yn un o faint o blant? Oedd 8 o blant, oedd un wedi marw, a wrth gwrs mi godord hi adael yr ysgol a dod i edrych ar ôl y ddau o dyniau ac hefyd i gynnal y lle bach yn dde'r adeg yno. Mae hynny wedi gwneud i mi deimlo yn ddyledus iawn iddi ac yn freintiedig iawn yn hun mewn bywyd ar ei hyd, dydy gwir. Oedd hi'n un o efeilliad? Oedd yna chi, oedd hi a'i y chwaer ddim yn dda iawn, dydy gwir yn de, ond y ddwy onyn nhw yn bobl gyda llaw wrth i bod yn canu a pawb oedd i ryw dipyn o chwedl yn bob man o dwy ferch Cemros, efo ei tad Edward yr enw yn haid ar ochr nhw hefyd. Ac yn dweud, yn arbennig o dda. Mae'n rhywbeth i dod. Falle bod blas y cyw yn y cawl fanna. Wel, bosib, na chi, na un ffordd o roed o. Iawn. Felly, eich mam yn fenyw o ryddin, yn fenyw arbennig. Eich brawd yn dod gyntaf i'r teulu, a mae'n 10 mlynedd. Oes. O wahaniaeth rhyngthych chi'n does? Oes, 10 mlynedd rhwng Tecwyn a finna, ac dwi'n gwybod mi byddai yn trio meddwl mae dim arddamwen, neu mae, wch chi, meddwl ddwywaith wnaethon nhw cyn cael mab arall, dwi'n dweud. Ond oedd o wrth gwrs bod yn ddifrifol, oedd o 10 mlynedd yn un, felly ches i rioed frawd bach, neu frawd o'n i'n gallu chwarae ymladd ag ennill efo fo, achos pan o'n i'n 5, oedd yn 10, 15. 15, gwahaniaeth mawr. Sut berthynas? Fi oedd rhyngthoch chi sydd rhyngthoch chi? Ffrindiau drwy o'r dechrau, tynnu goes o felly pan o'n i'n fach ac yn nghanol y ffrindiau mae'n capel yn bwysig yn y cylch yna a'n brawd yn chwarae ran fel rhywun 15 oed pan o'n i'n 5 chi. Ac hapus ac yna fel da ni wedi mynd yn hun hyd yn oed yn agosach fyth. Dwi'n meddwl bod ni rioed wedi cael gair groes o gwbl. Na, allai ddeud hynny. Allai troiau cyntaf, mae'n rhywun yn diolchgar am hynny hefyd. Fel y cyw melyn ola felly, mi oedd gan eich mam, mi nath hi benderfyniad do, mi ddwedodd bod hi eisiau gohirio yr amser i chi ymuno gyda'ch cymheiriad chi yn yr ysgol. Chi wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil diddorol chwarae teg. Chi do, mi oedd deddf addysg 1944 fel addysgwr wedi hynny. Dwi'n cofio rhai'r dyddiadau yma. Ddim wedi golygu lot yn eithin hynny, achos dwi'n meddwl bod nhw wedi meddwl, nhw'n i gadw Edward yn ôl am dipyn. Diolch yn cael mynd i'r ysgol yn Llanuwchlyn yn 4 oed nag yn 5 oed, ond yn 6 oed a diwrnod. A i chi'n gwybod pam? Nath i... o'n i wedi cael bob peth oedd eisiau cael adre. O'n i'n dysgu darllen, o'n i'n greu pethau, o'n i'n helpu a... Mae'n debyg, dwi'n bod fi'n cofio llawer iawn am hyn, ond o'n i'n wrth gwrs yn credu mae fi oedd y norm yn don chi. Wel, wrth gwrs. Ond mi oedd na bobl yn di dechrau rhyw holi ers rhyw blwyddyn a hanner, ydy Edward eithin fynydd yr un criw ar ein. Ac mi oedd, wrth gwrs, ond mi nes i ymuno fy nhw. A dim mae gen i hawl i ddeud felly bod fi'n un o'r rhai fi oedd yn yr dosbarth babanod, dwi'n mynd i cael gael y plant bach, felly am leia, dwi'n siŵr achos o'n i ryw dieddol o, allu dal i fyny efo lleill ar ôl. Gafoch chi'ch fast tracio? Do, dych chi'n hollol iawn, a mi ddalies i fyny efo nhw, a dwi'n cofio'r bore nes i allu gwneud yr un symiau mathemateg efo nhw pan oedden ni erbyn un yn rhyw 7 oed. Ac wedyn mi fydd bywyd yn normal i hogi neithyn fyny. A sut beth oedd yr ysgol, ysgol gynradd? Pa ysgol gynradd i ddechrau? Dwi'n gofyn yn ffôl iawn. Wrth gwrs. Dywedwch wrthau i ba ysgol gynradd? Ysgol gynradd Llanuwchlyn, a dyna oedd hi'n ysgol gynradd o dan arweinyddiaeth a boneddiges Miss Bowen ydi enw i. Ac mi oedd hi a'i thad, Mr Bowen, oedd Mr Bowen yn o'n chyfnod yn had. Dwi'n meddwl rhyngddyn nhw bod nhw wedi bod yn brifathro a brifathrawes ysgol Llanuwchlyn am 60 blynedd. Y ddau, ac na stamp.
dim yn eithafol Gymraeg, felly, ond oedden nhw'n adlefyrchu Llanuwchlyn, ac oedd Bowen a'i barch iddyn nhw oedd yn... So, a wedyn amdano, mi nath Miss Bowen ymddeol pan o'n ni yn 10 oed yn tynnu am ddiwedd yng nghyfnod yn yr ysgol a pwy ddoth yno, ond yr anhygoel Mr Edward Owen, a mi fydde pobl sy'n gwrando, yr artist, y bardd, yr hanesydd, a chael addysg i mi, o'n i'n ei ddosbarth erbyn hynny, yn yr ysgol yma, lle oedden ni'n ei gadael i ar ôl ryw flwyddyn iddo fo gyrraedd, a mynd i ysgol newydd Sbon, sef ysgol newydd Llanuwchlyn sydd erbyn hyn, wrth gwrs, yn ysgol Sir Owen Edwards. Ac hwnnw yn brofiad braf iawn, esgusodwch fi. Mi oedd cyrraedd i'r ysgol newydd a chael addysg flaengar mewn lle, oedd yn lle hapus ac yn y blaen, ac athrawon o ddifri yn rhywbeth dwi'n edrych yn ôl gyda llawer iawn o ddiolch i chi am bod yn rhan. Ac unwaith i chi gyrraedd yr ysgol uwchradd? Ie, wedyn, ie. Beth oedd eich dileit chi o ran pynciau? Wel, na i fod yn hollol onest, o'n i'r ysgol gynradd rhyw all-rounder, fysen ni'n dweud yn Gymraeg, mae'n siŵr. O'n i'n licio bob peth, ond yn ddian iawn, o'n i'n gwybod mod i'n un oedden ni chael un weddol hawdd ac yn awyddus i wneud gwyddoniaeth. Gwyddoniaeth o bob math yn dri yn arbennig. Fyseg, cemeg, ond mathemateg yn siŵr yn de, achos dwi'n licio rhyw drefn a resymeg ac yn y blaen, a di parhau felly hyd heddiw. Ac yn y fan yno, mi gyda ni gyfle i bod y traed, mi oedd pethau yn newid yn y Bala. Doedd ddim cweit yn Bala Boys Grammar School, dyna oedd yr enwau ar bob peth oedd yno, ar y capiau, ar blesars ac y blaen. Ond oedd na athrawon blaengar wedi cyrraedd yno i ddysgu daearyddiaeth yn Gymraeg, a hanes yn Gymraeg, ac ysgrythyr. Ac oedd hynny, dwi'n meddwl bod yn ffrind blynyddoedd Dafydd Iwan a lle yn cyfeirio fwy falle am i addysg pan oedd o lawr yn ynghylchoedd Rydaman. Yn y cyfeirio, achos oedd Bala yn newid a mi gyda ni addysg dda iawn yn y Bala. Felly mae'n deg i ddweud, mae'ch cariad cyntaf chi o ran gwaith academaidd. Fydde'r gwyddorau a mathemateg? Ie, ar y cyfer, ond o'n i'n canfod Cymraeg a hanes a sgrythyr wrth gwrs ydych chi, oedd o hwnna fatha'r hobi o'n i'n neud hwnnw beth bynnag achos o'n i wedi cael hwnnw yn Menial, sef dyna fy mhrifysgol i yn y Cwm es pan o'n i fach yn de ac mi oedd hwnnw yn rhan ohono fo ac o'n i'n cael hwnnw'n hawdd ofnadwy hefyd, dydw wir. A sut beth oedd bywyd capel? Llai ddim dweud digon am bobl oedd wedi bod yn arwen, mi o gen o'n ni Martin Jones, dyn yn gweithio ar yr rheilffordd, oedd o'n ben campwr cerddoriaeth ac yn blaen, chi canis o ffa ac yn blaen ac yn arweinydd y gan, oedd gen o'n ni bobl hirben fel Tom Jones yn Llanuwchlyn, sefydlodd Gorfodre'r Aran ac yn blaen, ond rhai eraill, Einion Edwards, wedyn mi ddoth na Ifan Edwards, pobl ysgol Sul, o gen o'n ysgol Sul dda, iawn yn y cyfnod. O chi'n griw yn dweud eich? Oedden ni'n griw, mae gen a lun ohono ni, dweud y gwir yn y criw, mae siŵr o fod yn 20 ohono ni oedd yn gwneud chi efo'n gilydd, oedd o'n rhywbeth cymdeithasol, llwyddiannus, hapus iawn, oedden ni wedi cael bywyd hapus, mae rhaid i ddeud. Oedd yn bwysig i ni gyd, dwi'n meddwl bod ni wedi cael magu, ond na ddim problemau'n cael ei roi agos oedd rhywbeth yn digwydd, o'n i'n neud efo'n gilydd yn capel Steddfod a Bach a chwarfodydd aroliadau, tonic sol ffa, pob math o rhywbeth efo yna, ond oedd o'n rhan o dyfu fyny i mi, o'n i'n meddwl bod pawb yn y byd yn cael ei fath. O chi'n dweud mae yr enw ar yr ysgol uwchradd bellach yw ysgol O.M. Edwards. Ysgol gynradd. Yr ysgol gynradd yn ysgol O.M. Edwards. Beth oedd dylanwad y teulu Edwards arna chi? Siŵr o fod. Ond mi oedd y bobl yna, bobl dwi wedi enwi'n barod o'r capag, ma'n yn gymaint ag enw, yr Edwardiaid, ond yna lot o deuluodd yr Edwardiaid yn dal o gwmpas o hyd, a mae yna
teuluodd i croesi gilydd ac yn y blaen hefyd, ynde? Ond mi oedd enws yr OM a Ifan Ap. Oedd Ifan Ap, pyn bach yn hun a'n had, ond oedd o'r un criw Ifan Ap oedd o. Wrth gwrs, wedi'r cyfan, sy'r Ifan oedd yn sefydlu'r urdd, felly ond am diolch i fi am fod yn frwd efo gwaith yr urdd a adranna a geilwyd, oedd o'n gyd yn dod o'r Llanuwchllyn. Oedd o'n y bobl eraill, oedd ni'n sôn am Roland Fychanog ar Gai, pobl o hanes Aberchan, y Tŷ Coch, mi o'na Michael D. Jones, ac yn blaen, wel, o'r ardal yna, oedd y cychwyn efo Patagonia, Wladfag, yn y blaen. Oedd na bob math o bethau'n dod at ei gilydd yn Llanuwchllyn. Mae'r bar yn uchel felly. Oedd, bendant yn da, ac o'ch chi'n teimlo, o mae rhaid i ni drio. Dwi'n meddwl bod fi wedi dweud hyn yn fawr ond un lle o'ch chi'n gorfod teimlo, o mae rhaid ni wneud. Ac o hyd mae pethau wedi dal i ddigwydd. Dydy rhywun fel Dafydd Iwan a Hugh Caredig ac Arthur Lliw ddim yn bobl anenwog. Mae yna bobl eraill wedi codi ac yn dal i godi. Dwi'n meddwl am arweinyddion y myd cerdd ac yn y blaen. Mary Lloyd Davies, Eirian Owen, cerddorion da. A wedyn Derek Williams. Pobl wedi dod i fewn am bod Llanuwchllyn yn lle diddorol i fyw no. Mae o'n tynnu pobl i mewn hefyd yn de. Ac wrth gwrs mae rwan, mae Osian a falle ar y criw o bobl ifanc yn dydyn. Mae Llanuwchllyn yn dal i fynd. Ac yn y canol, mae gennych chi bobl bach sydd wedi chwarae rhan fel Elfyn Llwyd yn un o arweinyddion gwleidyddol Cymru'n byw yn canol y pentre a phobl debyg yna. Felly chi'n iawn yn dweud, bar di bod yn uchel, dal yn uchel, achos mae rhyw hendeimlad. Ydych chi'n dod o Llanuwchllyn, mae rhaid chi wneud eich gorau, a mae rhaid chi wneud Harry Lloyd o'r coleg normal yn dweud, wrtho ni rhyw dro yn Saesneg yr adeg yna yn dweud, fel oedden ni'n gorffen mewn yn y coleg, cerwch allan, go out and make a name for yourself. Wel, ond byd yn newydd yn hynny, rwysyd yde. Wnaethon ni brynu set gyda llaw o lythrennau bach, o'ch chi'n rhoi inc arno fo yn bresant iddo fo, wrth iddo fo ymddeol ac yn dweud, make a name for yourself. Braf. Wel, o Llanuwchllyn, mi eithwch i'r coleg? Do, i coleg. Ble fuoch chi? Y coleg normal ym Mangor, ar ôl i mi gyrraedd i ryw, o'n i'n mynd i cael trafferth o gwbl dydy gwir efo gwaith i fyny pan o'n i'n 16, 17, iawn. Ond o'n i di penderfynu wedyn, mae isio mynd yn athro ni. O'n i'n isio sianelu popeth i just i fod yn nghanol byd gwyddorau a gwyddoniaeth electronaidd neu ffiseg. Ryddad ac oedd fy ffrind, chydig bach yn hun yn byw drws nesau mi, a gwneud hynny'n llwyddiannus eto yn codi'r bar yn uchel ofnadwy. Achos dwi'n recordio hwn yn Abertawe, wel oedd Robin, y ffrind, yn un o ffisegwyr gorau y byd, ydy gwir ni gyfnod, oedd yn brifathro coleg brifysgol yma yn Abertawe. Wel, dyna oedd y norm i ni yno, felly ynde. Ond o'n i erbyn hynny'n meddwl, na, dwi eisiau mynd yn athro. Achos o'n agoriadau mynd i ddod gobeithio y myd addysg ac o dynion yn mynd i ddod yn byn. A pobl yn dweud, cerwch, gwch chi gwyddiwch yn galed, gwch chi fod yn brifathro bach neu. A dyna nes i a mynd i coleg normal ym Mangor a mwynhau bob munud yma no hefyd. Gweithio rhan fwy ar amser ond gwneud llawer iawn o bethau eraill hefyd. Pa fath o bethau? Sefydlu triawd yn normal efo Carol Owens oedd y Triban a Margaret neu Traglenni. Fath o triodd y coleg blynyddoedd o'n blaenau ni. Ond oedd yn ôl ni, newch i wneud can o'r dysadwn yma. Yn digwydd bod, maen nhw wedi ffeindio un ohonyn nhw o'r cyfnodau bore Sadwrn yn mae hi ar raglen diwedd yr wythnos yma pan dyn ni'n recordio hwn. Mae wedi ffeindio. Be bynnag hynny, ond dramau, o ddramodwyr ac cyfarwyddwyr da Hugh Lloyd Edwards, yn cofio Edwin Milian, pobl wedi yn neud drama. Ac o Roland Wyn Jones a Howard Rees a'i chor y coleg. O'na rai na bywyd mawr Cymraeg a Chymraeg yn y normal, yr ysgol normal, felly chi. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am hwnnw, dwi'n nghanol sgwennu
hanes fy mywyd, a dwi wedi rhoi dipyn golew am hwn ac o lle ddoth y gair normal ac yn y blaen, achos oedd na lot o hwyl. Pobl yn tynnu coes o griw abnormal, ddech chi'n meddwl chi. Ond na, oedden ni'n griw eto, rhyw naws llaniwch llynedd, dyn ni cystal ar rhain. Ac oedden ni'n gallu curo y brifysgol ar draws y ffordd mewn noson lawen, felly, wel, oedd eich cwpan chi'n llawn. Chi di wneud yn o reid. Wel, mae hwn yn beth da i wybod bod chi'n sgwennu hunangofiant a gybydd yr hunangofiant yn dymas. Os na chi'n mynd i ddigon o amser i drafod bob dim, gewch chi ddweud darllenwch yr hunangofiant. Felly, gobeithio, trwy ffydd ac yn y blaen. Nawr, o'ch chi'n sôn am y gerddoriaeth, a dwi'n gwybod, oedd ganddoch chi diddordeb mewn cerddoriaeth a pherfformio pan o'ch chi adre'n Llanuwchllyn. Oedd. Ac mi oeddech chi wedi dysgu canu'r gitar ac yn y blaen, ac mi oeddech chi a'ch ffrind. Nawr te, pwy oedd eich ffrind chi oedd yn canu gitar hefyd? Wel, y ffrind penna pan ddothon nhw i fyny o Fryn Aman, o Capel Gibea, oedd y parchedig Edward Jones yn wynidog, a mi ddothon nhw fyny Llanuwchllyn pan o'n i tua ryw 10 oed, ar un oedd yn yr un dosbarth, a fi oedd Arthur Morus Jones, sef brawd i Dafydd. Cos a mi oedd Arthur a fi'n wel, bron iawn, fatha corff ag enaid efo'n gilydd. Arthur yn acw ar y ffarm, a fydden ni'n gwneud pob math o bethau diddorol fel o rywun tyfu fyny. Ond eithon ni ryw awydd mynd i fyd canu ysgafn a prynu gitars a buddsoddi mewn 2 gitar pan oedden ni 12 oed, mae'n siŵr braidd. Ac, wel, dyna fo, mi eithon ni ddechrau anu a gweithio. Dwi'n ymhell yn 70au erbyn nes i 80 a dwi'n dweud pa fi'n un dwi'n dal i ddysgu chwarae gitar o hyn. Ond pan oedden ni wrthi yn Gardd Gwyn yn arbennig, mi o'n wr ifanc, rhyw flwyddyn a hanner yn hun, a ni'n dod i mewn i wrando be oedden ni ddeud, a brawd hun Arthur oedd hwnnw. Unrhyw un yn nabod? A falle bod chi wedi clywed sôn am Dafydd Iwan. Felly'r hyn i chi dweud wrtho i'w, mae dod mewn i sefyllfa oedd Dafydd Iwan, lle oedd y ddau ohonych chi, Edward ag Arthur yn canu. Galle fe fod wedi bod yn Edward ag Arthur yn canu? Alle fod, neu Arthur ag Edward, nes y bynnag oedd ni. Ond na, oedd Dafydd yn ddisglair iawn, nid yn unig yn ieithydd da, fathau fam ei dad ac yn y blaen, ond hefyd yn ddyn y celfyddydau. Wrth gwrs, mae oedd ymlaen i wneud pensaerniaeth a falle o Dafydd, ond bob yn dipyn oedd yn dod i wynebu yr hyn oedd eisiau yn y Gymru gyfoes yr adeg yna, Gymru Glanllyn a falle oedd yma'r hanes hynny. Mae pawb yn gwybod da. Ond mi ddethoch chi fel dau wedyn i fod yn ddeuawd i'ch dau wedyn? Dwi'n bod yn hollol onest a dweud Dafydd, fysa chi'n fodlon i ni gael canu hwn efo'n gilydd a o'n i'n canu ar ben yn hun cyn hynny. A wedyn, pan fy gen i ryw gitar, byd bach fwy o sŵn a falle pan ddoth i'n fater o recordio mewn blynyddoedd, oedden ni wedi canu wneud nosweithiau llawen a bethau lle, a dyma fi'n cael gwahoddiad, a dwi'n dal i barchu'r gwahoddiad byth, a dyn ni'n dal i siarad am bethau fel un efo'n gilydd. Mi nawn ni ganu am bethau efo'n gilydd, a mi wnaethon ni recordio efo'n gilydd, a mae'n hanes ydy gweddill wedyn ynddo. A hanes difyr iawn hefyd. Felly, mi fioch chi ar ôl gorffen yn y coleg, mi gafoch gyfle i fynd am swydd a phenderfynu peidio aros yn y gogledd. Na chi, mi benderfynon ni oedden ni wedi bod ar ymarfer dysgu oedd o'r adeg yno, ymarfer addysgu neu profiad ysgol ydy'r termau byn un neu mae'r bod wedi newid. Dwi wedi gadael addysg gynraddus dros 20 mlynedd, ond mae rhywun yn ymwybodol o beth sy'n digwydd. Ond mi o'n i wedi cael gyfle i fod i lawr yng nghymoedd y ddwyrain am bythefnos, dair wythnos, am hwn i, a hynny'n bryn mawr yn ymwylglyn ebwy. Oedden ni'n Sir Frycheiniog bryd hynny, ac oedd o'n bell iawn o Fangor. Neu'n wedi os gynnwch chi ffrind agos neu gariad y Mangor, oedd o'n bell iawn. Ond mi gydiodd y de a pobl y de a'r cymoedd a gweld bod isio rhywrai i ddod i rei
hwbyr dan y baich, a dysgwyd dan y baich i ddysgu'r Gymraeg ac oedd gennym ni brifathro yn yr ysgol brwd iawn, J. Morgan. Ac mi ddos i o'n ar ôl y cyfnod hwnnw'n teimlo, dwi'n mynd i fynd allan o Gymru i ddysgu os na chaif ar hesiad. Oedd o'n beth da iawn i chi fynd yn ôl i'ch sir, eich hun. A fynd ni drio mynd i sir arall, iawn, popeth yn iawn. Mi, sy'n ni wedi gallu bod yn sir ddim bech fel te, ond fel trodd i allan, mi oedd yn chwilio ac yn gweiddi allan am bobl i barhau ac i wireddu cynllun Morgannwg. Right. A dwi'n dal i feddwl, waw, mi oedd y pobl pwy bynnag oedd y tu ôl i'r brwdfrydedd y Morgannwg fawr, achos un sir oedd y cyfan yma i gyd, ond o'n eisiau athrawon i ddod i lawr, neu o ble bynnag. A pryd oedd hyn? Yn y 66, o'n i'n gorffen. A wedyn, gyda ni'n penodi, criw bach ohono ni, ac mi ffeindies yn hun, fi a nghariad ar y pryd hefyd yn fan honno yn Abercynon, yn gwylod Cwmdar. Reit. A mwynhau dod i ganol lle odlodi a chynnu mawr yn Ysboeth Abercynon. Ond cymdeithas glos. Cymdeithas glos, cymdeithas y colamenod a'r mwffler a'r milgi a mae'n affari ar sedyn ni a Delwyn Sion. Ond y peth cyntaf ddigwyddodd bron eto yng nghanol yr meddwl be dwi'n neud yn fan hyn allan o'r cwm anwyl a gadael nad y mam yn y gogledd yn a fe hun yn y byd hyn. Meddwl be dwi'n neud yn fan hyn achos be ddigwyddodd o fewn chydig wsnosau oedd Aberfan ac oedd Aberfan dim ond hediad bran 10 munud dros y cwm i ddeffro'n Merthyr a mi nath hwnna wneud i feddwl waw, i lle dwi wedi dod a gymaint ma'n hwysio help yma man. Reit, felly nath hwnna gael effaith arna chi? Do, ac o'n i'n dyblu'n ymdrechion rwysyd ac yn dysgu Cymraeg i'r plant bach ma, ac dwi'n dal i deimlo hyd, dwi'n coel crio ar ôl bod yn fan o am 2 blynedd yn Ysboeth wrth adael a teimlo bod fi'n rwsyd yn gadael y plant i lawr, yn gadael achos oedd ni'n ffrindiau. Ac o'n i wedi cael i'w lwyddiant yn Steddfod Eryr, ac oedd e'n blant yn dechrau dod ac yn dweud, bore da, Mr Jones, hello, Mr Jones, chi'n ia, o pethau fel un. A chi'n teimlo bod chi'n dechrau llwyddo'n de? A wedyn, ag athrawon da, difyr, a'ch pobl cymeriadau'r cymoedd, sy'n ni gadw podlediad am oesoedd yn sôn am yr hiwmor ac yn o blaen. Dwi'n siŵr. Am amser yma hyn, ynddo. A llen eich llyfr chi? Byd na dipyn, bydd. Ardderchog. Mi eithaf chi o Gwm Cynon? I ble eithaf chi? Wel, be fysen nhw'n alw erbyn hyn yn gynllwynio i'ch cael chi fynd i'r rwle. Ne, pen hela, neu be bynnag, dwi'n bod achos mi oedd na ysgol Gymraeg yng Nghaerdydd, a oedd i ddordeb erbyn hyn, dim ond un ysgol Gymraeg oedd yng Nghaerdydd, yr ysgol dyfodd i fod yr ysgol Gymraeg fwyaf yn y byd i gyd. Nath i dyfu fod yn 600-700 o blant. Ac yna, o'n i'n yn y cyfnod pan oedd hi'n, dwi'n ni'n 300 a hanner felly o blant. Ysgol Bryn Taf. Ysgol Bryn Taf. Yn Gabalfa, ie? Yn Gabalfa. Ac yn digwydd bod, a dwi'n gwenu wrth ddeud wrthych chi fan hyn, pwy oedd yn digwydd bod yn brif athrawes wedi rhoi blynyddoedd cynnar i gychwyn addysg Gymraeg yng Nghaerdydd, ond chwaer i dad Dafydd Iwan, Mrs Jones Davies o Benarth ac oedd Emmy Jones Davies wedi rhoi i stamp oedd hi'n rhedeg ysgol Bryn Taf yn ddinesig fel tas ei mewn pentre bach yng nghanol Gymru Gymraeg efo sôn am beirdd rhywun oedd i marw efo hyn a llall a chanu emynau oedd yn fysych chi'n ei ganu'n Sir Aberteifi neu'n Llanuwchlyn. A pha fath o blant oedd yn mynd i'r ysgol hon? Ysgol Bryn Taf. Yn y 60au? O dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddeud hyn yn de. Dwi'n meddwl bod na groeso mawr i chi ddod i Bryn Taf os na oedd eich rhieni chi y ddau riant yn Gymru Cymraeg. Felly, bendant,
o'ch chi'n siarad Cymraeg, yn dod allai ddall. Yn y cyfnod, yn dyfa. Ac o'ch chi'n ddall yn ei, mae'n siŵr achos o'n nhw just achub rhywbeth ydyn nhw, ond mae di newid gymaint wrth gwrs, ac be fysen ni'n gallu dweud, a pwy bynnag sy'n gwrando ar hwn a'ch plant ac yn y blaen, felly mi fyddech chi'n dweud, os oeddech chi'n rhywun yn siarad Cymraeg yng Nghaerdydd, oeddech plant chi'n bryn saf. Ac oedd hi'n fraint, hynny di, chi'n gwybod bod chi'n dysgu plant, pobl oedd yn malio ac oedd eisiau'r gorau i'w blant eto. Yn ôl i cwmpenial yn Llanuwchllyn. Dim gwahaniaeth o gwbl eisiau'r gorau iddyn nhw. Ac edrych yn ôl yn y fan honno ar gymaint o blant da. Am ba hyd fi o'ch chi yn ysgol? O, 69, dynes yr un 72, ond peth mawr, Elin, yr ydi uchelgais, a dyma'r prifathro yn Bryn Taf yn dweud, oedden ni cael hwyl bach rei da arni hi, a criw o'n ni na, a mae rhaid chi drio am prifathrawan. Dyw, maen nhw eisiau Beth ydych chi'n oedran chi? Wel, o'n i'n 70 adeg yno. Ciw? Ie, ciw. Ie, gwyrdd iawn tu ôl i glistia. Ond ebyn o'n i'n 80, o'n i'n prifathro yn Rhyd y Maen, yn Meirionydd. Newid byd? Newid byd llwyd. A mae hyn ddiddorol. O'n i'n Bryn Taf, oedden ni'n gorffen yn Bryn Taf, cymryd cyn y Nadolig yn 72, gyda llaw y flwyddyn ono, ni newydd fod yn gwneud rhywbeth o dda, dipyn o wmff yno fo, os oedd hi'n steddfod y Jubilee, yr Urdd. Reit. Ac rhyw gyfle yn fanno mi sgwennes i gan steddfod y Jubilee, ac o bawb dim ond canu honna, ac wedyn o'n i'n dod nôl i Feirionydd, o bobl yn dweud, pop, boi canu pop wedi dod i. Ond fel hynny'n help mawr yn de i wneud gwaith. Yn y gymdeithas yn agos iawn i'n hartre gynt, ond ddim yn agos iawn chwaith, achos dros y gefnen oedd o'n fydd gwahanol yn Rhyd y Maen. Ac yno am, Wel, newn ni aros fan am funud, achos dwi'n gwybod yn ystod y cyfnod cyn Rhyd y Maen, mi briodsoch. Do tad, mi nathon ni briodi, do Gwynedd a finne, hia. Nawr te, dwi eisiau gwybod ynglyn â sut wnaethoch chi gyfarfod. Mae hyn di bod yn rhyw chwedl bach yma gacw dros y blynyddoedd yma gacw yn de. Oedd Dafydd Iwan a finne yn gwneud noson yn Wydgrig yn wlad, dwi'n cofio, yn iawn, ond fi ysgol Ysgarmon efo llun Wydgrig, ac yn gorffen y fanno, a finne yn galwybio Llanuwchllyn y noson honno, ac yn dod i lawr i gêm rygbi, lle oedd yn ffrindiau fi yn Pontypridd ac yn blaen, o'n i'n dal i fyw efo'r criw ffrindiau, wedi cael tro cynnym barod, ac felly dros y bwlch o Ddolgellau i ddinas Mawddwy, dim cweit i ddinas Mawddwy, gwylod bwlch oedd drws, mi oedd na gar wedi torri lawr, a pwy oedd yn y car, ond dwy ferch o Bwlleli a gŵr boneddig bachgen ifanc o Bwlleli, ac yng nghanol y gyflafan bod y car di torri lawr, mi oedd Iflin yn dod yn forddyn priodas i ni maes llaw, ac Gwynedd oedd bia'r car oedd i torri lawr, felly mi ges i wraig am bod car wedi ac oedd diddordeb erbyn hyn, o'n i'n siarad am hyn efo un o'r teulu ddoe diwetha, yr un oedd yn gyfrifol am drwsio'r car oedd Mr Evans, y garage dinas Mawddwy, sef yr un Evans, a sy'n nghanol ralio taid, Gwyndaf ac, wel, y criw sydd wrth i bod i gyd yn dech. O, lle chi ddim fod wedi cael gwell? Na, a dyna sydd wnaethon ni gweld. A dyna le gyfarfyddwch chi? Os o Gwynedd yn neud ymchwil yng Nghwmni ar dafodiaeth, a fi'n ein dysgu no, felly nes i ryw hanner a ddo, wel, falle llwn ni ffeindio rhywun i chi siarad efo nhw'n Nghwmni. Ie. Ond wnaethon ni siarad mwy dipyn bach na gam dafodiaeth. Wedyn dyna fo, ac wnaethon ni briodi mewn blwyddyn. Ac mi briodwch, a fi o'ch chi'n byw yn Honteg, dwi'n meddwl. Honteg, yn Montebridd, ie. A'r plant yn cyrraedd? Ie. A wen yn cael ei geni yn sbyty brenhinol Morgannwg, neu Dwyrain Morgannwg. Ac o ddiddordeb o gael ei geni yn y fan yno, erbyn hyn, mae hi'n uwch ymgynghorydd yn ei sbyty hi hyn, fel petai dyna lle mae hi am bod y sbyty di symud i Lansisad erbyn hyn. Ond gath hi ei geni yn y fan hwnnw. Ond hanes bywyd Rhyn ydy'r ail blentyn, a mi oedd Rhyn
mi oedd rhywun ar y ffordd yn weddol fian o gofio bod yna 10 mlynedd rhwng i a mrawd, a bod yna 10 mlynedd rhwng plant fy mrawd a'i gilydd. Reit. Mi ddoth rhywun ar ôl ryw 3 mis ar 10, a dwi'n gallu deud, o'n i bai amdana i fysa fo'n wedi cael genedigaeth mor hawdd ar fore Sul yn y tŷ adre yn Honteg. Efo'r fydwraig yn ngofal, ond fi yn gwneud y pethau sy'n rhaid i gwneud yn te. Wel, dyna ardderchog. I chi'n achub bobl i ceir nhw'n torri lawr, i chi'n helpu plant i gael ei geni yn ogystal ar bethau eraill. Nawr ta. A siwt beth oedd byw yn Honteg yn deulu bach? Wel, eto, mae rhywun wedi digwydd bod mewn ardaloedd lle oedd na rhywbeth i wneud ynddo, ac yn fan honno un o'r pethau cyntaf wnaethon ni ar ôl setlo i lawr o Gwynedd yn dod o Bwllheli, ac yn amlwg yn y capel yr Annibynwyr yn digwydd bod yn Pen Lan yn Bwllheli, a fi'n dod o'r yn Cefndiru, ac wnaethon ni chwilio ar ôl priodi, oes na achos, oes na capel neu'r lefydd, a mi ddothon ni o hyd i y tabernacl yn Efel Isa. A sgen i ddim cwilydd o gwbl i ddeud bod tabernacl Efel Isa wedi bod yn bwysig iawn yn bywyd ni'n y cyfnod hwnnw. Mi oedd tabernacl yr nifer o bobl ganol oed a hun o dipyn wedi mynd yn fach, ond mi ddoth na griw yn o'n i fyw i'r ardal, cofio, arbennig yr anwyl, Penry Jones wedi colli, Tad Jabas, y gyfres blynyddoedd yn ôl. A mi eithon ni ati, a hel rei o'n ffrindiau. A mi eithon ni'r tabernacl, a rwysyd mi ddigwyddodd bod yn y lle iawn, yr adeg iawn, cael fraint o fod yn ddiacon yno, a'r criw yn mynd yn fwy, ac yn fwy. Penry'n dod yn ysgrifennydd y capel, ac dal i weithio, chwaneg yn dod yma. Mae hwn eto yn cael ei gofnodi yma gacw, a mi wnaethon ni ofyn i wrthboneddig anwyl iawn parchedig Eirian Rhys oedd i symud i'r ardal i fod yn athro. Fysa fo'n fodlon bod yn weinidog drosto ni. A mae'r teulu'n dal yno a wedi chwarae rhan ac yn chwarae rhan fawr yn yr ardal nag erain tai plant o dde a wyn bobl yn hwn. Ond tabernacl Efel Isa, ond at hynny, gwneud i'w henwlaeth ymlid gwleidyddiaeth o Cymdeithas yr Iaith, ond yn gorfodi ni i ddangos yn hochre, oedden ni'n fodlon bod na arwyddion Saesneg yn bob man, ac oedd yr un ymlyniad fel petai at y pethau ma'n dod â ni at yn gilydd eto, bod nhw'n Dafydd ac Arthur a Chynog a Gareth Miles o Goffa Da, pawb o'n un at yn gilydd. Dwi'n cofio'r hwyl o triau gliro mewn papur newydd. Mae ystyr Llan Twits mae Twits oedd patron saint of clowns and jesters yn y papur gyda pharch mawr i illtyd. Ond i blythyren papur newydd, ond oedd y popeth yn digwydd yma no. Ac felly oedd yn gyfnod cynhyrfus iawn, nid i chi fel teulu, chi'n tyfu fel teulu, eich gyrfa chi, ond hefyd mi oedd chi'n canu, mi oedd y pethau cymdeithasol, ond gwleidyddol yma. Oedd hi'n ferw ar y bryd yng Nghymru. A does na ddim dod allan o yna, mi oedd yn gyfnod cynhyrfus iawn, achos yn yr ysgol ac yn y blaen, oedd pobl yn methu dallt Mr. Jones was in court because he'd been painting signs neu rhywbeth chwilio am distraight car ac yn y blaen a gwneud eich safbwynt a felly, ond o'ch chi'n ennill pobl ato chi, os o'ch chi'n fodlon a berthu mymryn bach eich hun, o'ch chi'n cael mwy, nes i fwy o ffrindiau wrth sefyll dros oedd yn i'n gredu, a mae yna rhyw ddameg bach yma na i ni gyd yn de, a dyna mae rhywun wedi gorau wneud, ar hyd blynyddoedd wedyn hefyd yna. Felly i ryd ymaen, yn 8 Ie, 8 oedden ni yma, ie. A sut beth oedd hynny? A chi'n sylweddoli bod gennych chi gyfrifoldeb i'r criw bach yma, dechrau efo y criw yn Bryn Taf,
nes i ddechrau dweud hyn felly, y diwrnod ola i mi, o'n i'n cymryd yr oedfa bach, mo fi'n o'r dau, nid i diwrnod ag yn cyfri'r plant, oedd yn yr hes blaen yn Bryn Taf, a'r hesi dyn ôl ni, ac o'n i'n cyfri bod yna 35 yn y criw bach yma dyn. Ac o'n i'n meddwl, wel dyna faint fydd yn ysgol i gyd ymhen 2 wsnos. Ac os na fedra i reoli hynna, mae'n rhywbeth yn bod arna i. A mi gyrryddies i nhw a chael cymdeithas wledig a blant pobl yn dechrau dod, mwy dod i'r ysgol a na fo, gwneud eich gorau a creu diddordeb yn yr urdd a pob math o bethau, capel a chanu a pob beth yn ni. Yr hyn eto, oedden ni wedi arfer i wneud, na cwbl, a trio byw rhyw fath o Ifo Rwen, di bod yn byw yn Llanuwchlyn, sef rhoi popeth i'r gymdeithas. Nid just rhyw bwnc ydi, a dwi'n licio meddwl am hyn, fi'n dyfynu hefyd, ydi addysg ydi i fi, addysg ydi beth sy'n ar ôl i chi anghofio popeth ysgol chi'n rysgol de. A mae hwnna yn werth i ailadrodd a'ch profiadau ydych chi'n rhoi'r plant a bod nhw'n ganolog i ni a dwi'n dal i gredu yna. A mi fys yn da am rai blynyddoedd a wedyn uchelgais yn beth mawr eto, gweithio modd. I ble gymerodd eich uchelgais chi? I Ynys Môn, so mae i le lle ni'n gwybod dim byd amdano fo. Neb i helpu, dim byd, ond ar ryw ewythr o ryw genedlaeth neu ddwy, oedd a chysylltiad efo mam yno, dod o hyd i'r ffaith bod o'n gwybod pob beth amdana i ymhen rai misoedd, ond cyrraedd i fanno i gymdeithas oedd mor ddi-Gymraeg bron ac oedd rhai o'r ysgolion yn Nghymru. Oedd i wir? Oedd, yn idi... Llandegfan. Achos os oeddech chi'n rhywun wedyn yn yr ardaloedd yna lle oedd chi eisiau bywyd braf a heilwen braf ar lan y fennau eitha cyfoethog i gymharu efo llawer iawn o lefydd yn Gwynedd yn arbennig o chi'n dod yno ac oedd yn gyfnod prosiectau mawr fel codi ysbyty, newydd Gwynedd, ar ail-adeiladu Pont Britannia ar ôl y tân. Pobl yn gweithio o lannau Merswy yn byw yn Llandegfan achos bod o'n lle braf. A hefyd, mi oedd y ffaith bod y prosiect mawr yn Llanberis yn dod â pobl o dros y byd i gyd i'r cynllun Trydan Dŵr. Felly oedd gennau yn Nadolig cyntaf yna, oedd gennym ni 9 neu 10 o ieithoedd aelwyd yn Llandegfan. Ac oedd yr ysgol di'r hanner adeg yno'n rhai oedd yn gweithio trwy gyfrwng y Saesneg a Derned Bach yn gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. O bobl leol, oedd hyn o'r rhaid dechrau meddwl ydy hynna'n dead. Mae hynny destyn sgwrsiau, ond yn ar y deg dros blynyddoedd lawer. Dyma newid y peth a dod â nhw at ei gilydd yn gynhwysol. A maen nhw'n dal yn anwyl iawn i fi ar ôl y cyfnod hwnnw, ond cyrraedd yno a meddwl fama mae'r her sefydlu dosbarthiadau Cymraeg, rieni ac yn y blaen a trio ennill bobl ato chi. Charles Williams oedd yn un o'r ei cyntaf bobl o Cwm ac oedd o'n gymeriad yn gesyn o gomidian dyn doniol ofnadwy a pawb yn anwylo Charles Williams o Fodford yn Ynys Môn ac yn deitha ni ar lwyfan, fydden ni'n cyflwyno ambell i beth ar lwyfan ogystal a canu, a Charles Williams yn dweud, ni gofio un peth wrth fynd i'r lwyfan, cymer yn ganiataol bod yn gas gen pawb chdi. A dydy triwch gael I hennill nhw. I hennill nhw, de. A di rywun i wedi anghofio hynny. Mae'n siŵr bod yna ddameg mawr, hynny di mae'n rhaid trio a codi pontu. Ond mi nethoch? Dwi'n gobeithio. A gan faint fuoch chi yn yr ysgol honno? 2 blynedd ar 20 yn Llandegfan. A bwrw greiddiau fanna wedyn? Fanna. Fi oedd y blant trwy'r ysgol, achos oedd ni mewn ysgol, mewn ardal oedd yn bwydo ysgol uwchradd, dda iawn,
bob math o ysgolion uwchradd da, fyny acw ag dros Gymru. Ond oedd hon yn ysgol eto, lle oedd gennych chi'r elfen ma o gystadleuaeth, o hyairn yn hogi hyairn, mwy o reidi Gymraeg nag o Gymru Gymraeg. Ond mi oedd o'n lle da i fod mwyn i blant cael cyfleoedd ynddo, a wedyn mi dyfodd yn... mi adnadwn ni faint o blant diddorol iawn o bob math o feisydd drwy'n dwylo ni. Dwi bron yn colli cyfri arnyn nhw. Maen nhw'n gyflwynwyr teledu a chynhyrchwyr teledu, radio, dramodwyr, cyfreithwyr o bob lliw a llun, hynny di gweinyddwyr, meddygon, llawfeddygon, ac o lia un aelod seneddol. Sef eich mab eich hunan. Wel, mae'n fyna, a mae rhai mi ddeud, ar y staff hefyd, mi oedd Nest Jones oedd ei enw i, a'i mab hi oedd yn chwarae rhan Joseph yn perfformiad mawr cyntaf wnaethon ni. Saesneg i ddechrau mwyn sy'n sefydlu fel petai Aled oedd nhw, a Aled Jones sydd yn ddim nad ydy o'n anenwog. Dwi'n gweld. Na, bachgen iawn, un criw a fy mlant hynna, ac lot fawr o bobl, ffermwyr bob beth trwy'r ysgol. Mi ethoch wedyn o'r dysgu i fod yn ymgynghorydd? Na, nes i ymddeol yn... Allwn ni fod i dal ati am rai blynyddoedd. O'n i wedi bod yn prifathro ysgol am 31 o flynyddoedd mewn ysgoliad yma. Hynny'n ddigon, ac o'n i wedi cael arholiadau, archwiliadau, ac oedd hynny wedi mynd yn well na'n heiddiant i. O'n i'n meddwl bod fi'n heiddi mynd i gael trydydd neu bedwerydd archwiliad ar olygwyr. O'n i'n meddwl, na, dwi'n mi ymddeol pan oedd pethau'n dal i fynd yr ei da. Achos o'n i'n gwybod bod yna waith dros do hefyd yn gwneud fy mhwnc fy hun am gyfnod, a mi es i Brifysgol y Mangor i hen sefyllfa'r coleg normal a dysgu mathemateg i athrawon y dyfodol fel myfyrwyr yn fanno a mwynhau 2 flynedd, 3 blynedd, 4 blynedd a mwy yn fanno yn gwneud bob math o bethau a dysgu ail iaith. A mi oedd dysgu ail iaith wedi dod yn rhywbeth mawr yn y mywyd i hefyd drwy'r cyfnod da ni'n sôn amdano fo. Felly wnaethon ofyn, fysych chi'n fodlon ysbrydoli rhai sy'n dod yma hefyd ar y Gymraeg, a wedyn mathemateg, a wedyn gweithio efo nhw ar helpu nhw i greu diddordeb yn y iaith. Ac mae'n siŵr bod hwnna yn rhoi boddhad bod chi'n dysgu athrawon i fod yn athrawon. Oedd. Nath yma popeth yr arthwysid, dwi'n gobeithio bod ni wedi gwneud mwy o les nag o drwg iddyn nhw, achos maen nhw'n troi ato ni mbob math o defio ni efo chi. Ond do, mi o hwnnw'n gyfnod, ond efo'r plant, dwi'n teimlo, o'n i wedi teimlo ma fanna, wel, oedd o'n gymaint o flynyddoedd. Ble fuoch chi wedyn ar ôl y normal? Oedd hi'n hen bryd i mi ymddeol go iawn. Beth oedd chwedron chi erbyn hyn? Wel, o'n i'n 60au cynnar. Ond o'n i'n mynd i gadael y normal ar ôl dweud, reit, yna fo rwan, mi adawn ni hwnna. Mae ganodd y ffôn ac dyma lais o goleg arall yn gofyn, fesach chi'n mynd gallu fforddio rhyw 2 neu 3 diwrnod yr wsnos efo ni. A mi fes i am dros 10 mlynedd yn dysgu Cymraeg dwys i heddlu Gogledd Cymru. I goleg Llysfasi ddechrau ddod yn rhan o goleg Cambria. A mwynhau hwnnw eto. A sut brofiad oedd hynny? Symud o faes addysg a sefyllfa ysgol i ddysgu eto ynddo. Oedolion. Mae rhaid fi ddeud yn ollol onest, oedd hwn yn rhan o'i cwrs proffesiynol. Oedd nhw'n gallu pasio i fynd yn heddlu, yn heddwysion. Danes o'n nhw wedi pasio hwnna yn Gogledd Cymru adeg yno, oedd yna werth iddo fo. Wel, oedd rhaid mi roed yng ngorau hwnnw, achos o'n nhw'n cael ei arholi, a'i profi ar dap ac yn y blaen. A mi weithio nhw. Dwi'n meddwl bod ni wedi gallu methu mwy na 2 neu 3 allan o ddwsinau oedd yn dod dros y blynyddoedd. Ac dwi'n prysuro i ddeud, do'n ni'n cael yn
yn eithrio o gael yn stopio am sbidio ac yn y blaen gen y plismin o'n i wedi ddysgu mi oedden nhw'n fwy lliniarus. A mi nes i fwynhau'r cyfnod yn fawr. Ac efo nhw o'n i pan dirywiodd iechyd Gwynedd Trian ac mi fuon nhw'n helpu fi'r adeg hynny hefyd yn de. Do. Dwi'n gwybod eich bod chi, o chi a Gwyneth yn mynd i America gryn dipyn yn ystod y cyfnod. A dwi'n gwybod eich chi fod yn America, god i ddim wedi teimlo'n dda nag oedd? Na, oedd o'n un o'r cyfnodau drwg, wel, yr unig un drwg, dweud y gwir, achos ar ôl ni ddod o'n 12 mlynedd yn ôl i'r cyfnod ni'n neud hwn rwan, mi ddirywiodd yr iechyd a mi gollon ni Gwynedd i hen gancr o fewn misoedd. A mi stopio ni fynd at yr heddlu am gyfnod bach, a fi oedd hi farw nadolig ar ôl iddi ddechrau dirywio a mis Hydref. Dyna'r cwfan yn de, a dwi'n mi ddoth 40 a 5 o flynyddoedd hapus a 2 o'n blant ac yn blaen i ben yn y blynyddoedd. Yn llawer i fi achos oedd hi'n glwm wrth gymaint o bethau mwy gwar hyd yn oed nag oedden ni wedi bod. Oedd hi'n rhan o gyfundreb llywydd yr annibynwyr ac Cwm ac yn y blaen. Oedd hi'n gwneud gwaith da iawn. Mi adawodd hi hôl yn bendant yn de. Gafodd chi fod adre i fod gyda hi a nyrsio hi? Do. A'r un peth, na fyswn ni byth yn colli'r cyfle i ddeud falle, mi fydd hi farw pan oeddwn ni y 3 ohono ni y plant, a ni'n mynd y plant a finne, ond yng Ngweinidog hefyd. Ydy ddweud i enw parchedig Ronald Williams yn ffrind teulu ac yn di tyfu fyny efo'n gilydd. O'n i'n sgrifennydd y capel pan o'n i'n penodi Ron i'r tabernacl. Ond allai ddeud, dwi'n siŵr, yn ddiweniaeth yn dem, a dyna un o'r profiadau mwyaf roddodd werth i fywyd i gyd o bod yn bresennol di o Gwynedd farw pan oedden ni efo'n gilydd o gwmpas y gwely. Ac os buodd na fraint neu'n rhydedd erioed, dyna oedd o mewn difri de. Oedd gen i'r plant, bendant, ond cael bod yna ddechrau bywyd a cael bod yna'r ddiwedd bywyd yn rhywbeth na i dim ond, oedd Meri'n wraig presennol hefyd yn dweud mae'n fraint dychrynllid o bwysig a mi luniodd chi fywyd ar ôl hynny hefyd, ydy gwir yn de. Diolch amdano profiad. Mae'n brofiad ysgytwol yn dywe, yn rymus. Ne. Ac mewn ffordd ryfedd, mae'n ategu bywyd. Yndi. Ac o'ch chi'n bywyd crwn. I dod at ei gilydd ac efo'n gilydd ar y diwedd yn de. Ac efo'n gilydd yn y ffordd yna. A mewn gweddi a syml ac diffodd canwyll fel bethau. Ie. Wrth gwrs, mae bywyd yn anochel yn mynd yn ei flaen. Ac eich bod chi wedi colli Gwyneth, mae hi dal gyda chi wrth gwrs. Bob dydd o'ch bywyd. Ond mi ydych chi wedi... Dydych chi ddim wedi colli dim o'ch afiaith personol, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Gewch chi gyfraniad gen i am dweud peth caredig ar ddiwedd ysgwrs. A'ch egni chi. A dwi'n gwybod oedd yr heddlu yn gymorth mawr i chi yn ystod y cyfnod hynny. Y bobl yma, o'ch chi'n ystyried yn ffrindiau. A trwy'r cyfan oedden ni'n canu ac yn gwneud y bob math o beth eraill. Mae hefyd, oedd hwnna hefyd, achos na ddim dau blentyn lai o gwmni i tad a felly yn y cyfnod yma nad oedden ni allan efo plant. Gwyneth oedd yn magu'r plant. O'ch chi ar yr hewl? O'ch chi wedi dysgu'r plant i ganu. A fyddwn ni'n dweud, na dweud i gwir, i mam nath wneud y cyfraniad mwyaf i wneud yn siŵr bod nhw yn canu hwian gerddi a felly. Ond dyna fo. A wedyn ar ôl mi oedden ni wedi dod ar draws yn gilydd yn America boneddiges arall oedd wedi colli gŵri o fewn chydig wythnosau i Gwynedd. Mary ydi henw i. O be oedd
Oedd yn rhyfeddol oedd bod gwreiddiau Mary sy'n dod o Mil Philadelphia yn y Bala o 1698 a Mary yn dod ati a ddiwedd i'w gwrs a dweud, dydych chi bod chi'n dod o Bala? Mae ebyn hyn o'n dysgu Cymraeg yn dda iawn chwarae deg i fi. Ac mi... Dwi'n meddwl fi, o gylch y Bala, wel o fanod, mae'n heili fi'n dod ac yn mewn blynyddoedd, mewn blynyddoedd 6 mlynedd ar ôl colli Gwynedd, mi wnaethon ni benderfynu, mi wnawn ni briodi, mi wnaethon ni briodi 7 mlynedd yn ôl i rwan yn America, yn Manithi hi. A mae hi te yn gweld bywyd yn union rhyw fath a finne, hynny di mae hi, a dwi'n gorfod deud hyn, gyda pharch i bob un sy'n perthyn i'r enwad anwyl honno pan dwi yn America. Dwi ddim yn perthyn i enwad yr annibynwyr neu bob bynnag, ond dwi'n fedyddiwr. Dwi'n gobeithio bod efo ddeiant i gael. Dwi'n sicr bod na. Dwi'n gwybod o'ch chi'n sôn ynglyn ar bywyd prysur yma oedd chi'n byw yn magu'r teulu ac yn neud eich gyrfa ac yn y blaen. Un peth arall fe o'ch chi'n glwm ag wrth gwrs oedd Nant Gwrtheyrn. Ac yn ymddiriedolwr gyda Nant Gwrtheyrn. Ac oedd hyn yn waith caled heriol ar adegau. Chi'n iawn, oedd hwnna. Ellai'n dweud bod fi'n edrych yn ôl gydag anwyldeb yn yr ystyr. Oedd ni'n bwrw i mewn i rhywbeth. Dwi'n siŵr oedd o'n ddoedd bod ni wedi mynd. Achos y frawddeg dwi'n meddwl oedd eisiau adfer pentre oedd yn adfeilion llwyr ar wylod ffordd anghysbeth. A'r unig gymwyster oedd gen i oedd bod fi'n athro Gymraeg ac yn rhoi dipyn bach o ysbrydoliad i blant a phobl ifanc a phobl ac o'n i'n cael gwahoddiad gen y diweddar Anwyl Carl Claus a Geraint Wyn Jones i ddod, dowch ato ni, den ni isio chi. A sylweddoli bod fi'n nghanol criw o enwau pobl dda fel Danlyn James a John Albert a Kenna Davies a'r ein i gyd. Oedd yn gwybod dim byd am adeiladu pentre, ond oedd yn un o am bod ni i fod i weld y dyfodol fel lle... Y weledigaeth. Ie, y weledigaeth oedd yn bwysig. A dyn dyma fethu meddwl am rheswm da i wrthod a mynd yno a wynebu cyfnodau anodd iawn, ond mi ddeithon ni trwyddi. Dwi wedi credu, ar ôl bod yna 20 mlynedd, 5 mlynedd, 20, oedd hi'n cael ymddeol. Nid gyda'r hoddion mawr, ond oedd hi'n ymddeol yn barchus wedi symud pethau ymlaen efo cael a Sir Roger a pobl fel hyn yn da, John. Ac o'n i'n teimlo, rhaid mi gael rhywun arall yn yn lle fi, a pwy ges i oedd un oedd yn yr ysgol efo fi'n y Bala, chydig bach yn iau, a mi fydd o Jeff Williams Jones yn andros o rym yn Nant Gwrtheyrn ar yn ôl i. Oedd yn teimlo meddwl pam dwi yma, chwaith am dipyn, o mi gododd a mi ddaliodd yn nant i fynd ymlaen ac fe'r un i golli Dr Carl erbyn hyn. Dwi'n gallu mynd yn ôl yn erbyn hyn a deud roeddwn ni'n rhan o dyfu hwn, y Ffenix. Ar gyfnod pan oedd y cyfan y fenter yn y fantol. Oedd hi'n hollol a mi allai fod wedi mynd lawr. A fel ymddiriedolwr, mi allai chi fod wedi colli'ch tŷ. Oedd. Mi oedd ni colli popeth oedd gennym ni. Ond mae yna bob, ydych chi'n dod i nabod pwy di'ch ffrindiau chi. Ac yn ystod chydig oriau cyn dod yma i wneud y sgwrs yma, o'n i efo un o'r rhai fi oedd yn gefn ariannol i ni. Mi misio i henwi fynd allan i nillta ar y bryd, ond mae Heilwen wedi bod yn heilwen nursery o Gaergybi, mae hi mewn cartre. Hen bobl erbyn hyn, dim yn dda o gwbl, ond mae hi'n dal i mi ac i cael hefyd rhywun bryd. Mi ddoth hi mewn a rhoi popeth oedd hi'n gallu'n fodd ariannol ac yn blaen i'n helpu ni fynd ymlaen. A dim eisiau glod na dim byd, ond dwi'n gwybod bod hi wedi bod yn heilwen yn y cyfnod anodd yno. A mae dant ebyn hyn, yn fyw. Ddim yn gymaint allai o ganolfan iaith, ond mae'n gwneud yn siŵr bod na bobl yn priodi wrth y dwsinau ac yn magu teulu. A mae'r lle canolfan iaith oedd ei ddechrau, canolfan sertadaeth ebyn hyn. Dwi'n gobeithio bydd o'n parhau felly i'r dyfodol. Atgofion, llwyd lot o'n nhw, ond mi ddod y diwedd yn diwedd, diwedd yn mynd yn ei flaen, wrth gwrs, a gobeithio bydd y lle
mor rhamantus ag y bydd o'n amser Rhys a Meinir o'r cyfnod hwnnw flynyddoedd yn ôl. Na chi, donat gwydde. Wel, chi'n sôn am bobl fanna sydd wedi rhoi o'i gorau, wedi rhoi popeth. I chi wedi rhoi o'ch gorau a'ch popeth. Hefyd, mewn gymaint o ffyrdd gwahanol ar hyd eich bywyd. Ac mi ydych chi nawr yn rhannu'ch amser rhwng fan hyn ag Ynys Fach, Môn, a y tir mwy yn America. Dwi'n gallu dweud, oedd pobl yn Llanuwchllyn yng Nghartreg yma, dwi dros y môr bob amser. Ie, ydych. Ond ych chi ddim yn lleis i dwylo yn America chwaith. Ych chi mi dderbynsoch fedal drafftadaeth yn do yn Philadelphia yn 2022. Am eich gwaith chi yno. Wel, mae rhywun yn mynd ymlaen ac yn ymwneud ag Cymdeithas Cymru Gogledd America sy'n cynnwys Canada ag America ac oedd yn ffrind blynyddoedd, Dafydd Iwan yn gallu mynd am gwpan y byd ac oedden ni'n cael hwyl ac yn dweud, wel, dwi'n am gael America te. Na, ac mae ffrindiau yn fanno ar sawl cyfandir erbyn hyn. A pan mae rhywun yn gwneud, yn ymdawelu ac yn gwneud sgwrs fel on, mae rhywun yn meddwl, lle mae'r amser ydi mynd ac sut mae rhywun ydi bod mor ffodus a breintiedig o gael cyfle, a dwi'n deud hyn, yn ollol onest, dy bynnag. Breintiedig yn wir, yn cychwyn o gartref iawn i breintiedig yn y meddwl yn dyn, neu bod ni'n cymryd bod pawb arall, dydy fath. Mi ddwedwch chi'n ddweud bod steddfota, mae steddfota oedd golf pobl Llanuwchllyn, bod nhw'n hamddena drwy steddfota. Mi oedd o fysa mam rhyw fath o'n rhieni, mi oedd nhw yn mynd, oedd y cor mawr yn rhywbeth pwysig gen nhw ac yn mynd i gystadlu a mi oedd steddfota ac yn blaen oedd yn ymlaciol yn dech, dyna oedd y ffordd. Tom Jones dyd oedd yna gyda'r Tom Jones Llanuwchllyn. Dyna ni. Hwt, steddfota di chwarae golf, bobl Llanuwchllyn, wel, mae'n siŵr mae'n chwaraeus golf da neu byn un, maen nhw'n dal i steddfota hefyd. Wel, oedd y bar yn uchel, ond dwi'n meddwl eich bod chi nid yn unig wedi cyrraedd y bar, ond tu hwnt i'r bar, ac ar nodyn ryngwladol, a gobeithiol bod mwy i ddod eto. Edward Morus Jones, diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni ar y Cwmni Bach. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle. Pob dymuniad da. Wel, dyna fi wedi cael hwyl fawr yng nghwmni Edward Morus Jones. Dyn galluog, dyn sydd beth yn dweud na i ddim byd mae'n ymddangos i fi, a dyn sydd, mae'n amlwg a llawer mwy i wneud eto. Os wnaethoch chi fwynhau y rhifin hwn o'r Cwmni Bach, yna dwedwch wrth bobl eraill. A chofiwch fod yna rifynnau eraill o'r Cwmni Bach gyda ni ar yn gwefan ni, ac bod yna nifer mwy eto i ddod i ymuno yn y criw. Ond am y tro i chi, pob hwyl.